Baik, kita mulakan surah At-Taubah mulai ayat 52. Saya ulang, surah At-Taubah ayat 52. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah oleh engkau, hal tidak, tarabbasu, kamu menunggu, bina, terhadap kami, illa, melainkan, ihda, salah satu, al-husnayaini, dua kebaikan. Wa nahnu, dan kami, natarabbasu, kami menunggu, bikum, terhadap kamu, supaya, yusibakum, ia timpakan akan kamu, Allahu, oleh Allah, bi'azabin, dengan azab, min indihi, daripada sisinya, atau bi'aidina, dengan tangan-tangan kami, fatarabbasu, maka tunggulah olehmu, inna, sesungguhnya kami, ma'akum, bersama kamu, mutarabbisun, orang-orang yang menunggu. Baik, saya masuk mula ya. Qul, katakanlah oleh engkau, hal natarabbasu bina, tidak kamu menunggu terhadap kami. Hal itu dengan makna tidak sebab diselangi oleh illa. Ya, kalau tak ada illa tu, hal tu biasa dengan makna adakah. Ya. Tidak kamu menunggu terhadap kami illa ihdal husnayaini, melainkan salah satu dari dua kebaikan. Ya. Kamu, ya, tidak lain menunggu terhadap kami, ya, melainkan salah satu dua kebaikan. Dua kebaikan ini maknanya kemenangan ataupun mati sebagai syuhada, mati sebagai mati syahid. Wa nahnu, dan kami, natarabbasu, kami menunggu, bikum, terhadap kamu, an yusibakumullah bi'azabin, supaya ia timpakan akan kamu oleh Allah dengan azab, min indihi, daripada sisinya, au bi'aidina, atau dengan tangan-tangan kami. Maksudnya, kalau kamu menunggu kami, tidak lain melainkan kami menang, ya, ataupun
Kami gugur sebagai syahid. Sedangkan kami menunggu kamu, ya, semoga Allah menimpakan azab terhadap kamu. Ataupun azab itu dengan perantaraan tangan-tangan kami. Kami perangi kamu. Fatarabbasu, maka tunggulah olehmu. Inna ma'akum mutarabbisun. Sesungguhnya kami bersama kamu, orang-orang yang menunggu. Atau dibahasakan, sama-samalah kita tunggu. Ya. Tunggu kami menang atau kami sebagai syuhada. Ataupun, ya, tunggu kamu akan musnah. Dan menunggu Allah mengazab kamu. Baik, sama lagi ya. Ayat yang ke-53, masih surah Taubah. Kul, katakanlah oleh engkau. Amfiku, belanjakanlah olehmu. Tau'an, dengan sukarela. Au karhan, atau terpaksa. Lan sekali-kali tidak akan. Yutaqabbala, ia diterima. Minkum, daripada kamu. Innakum, sesungguhnya kamu. Kuntum, adalah kamu. Kauman, kaum. Fasikin, orang-orang yang fasik. Baik. Kul, katakanlah oleh engkau. Anfiku, belanjakanlah olehmu. Atau berinfaklah olehmu. Pada mentaati Allah. Maksudnya. Tau'an au karhan. Dengan sukarela atau terpaksa. La yutaqabbala minkum. Sekali-kali tidak akan ia diterima daripada kamu. Ini maknanya, ya, orang-orang yang munafik. Mereka, ya, terkadang, ya, bermuka-muka saja. Jadi peperangan ini, ya, kadang perlukan kepada pengorbanan diri ataupun harta. Ya, tapi, ya, mereka, ya, terkadang nak menunjukkan yang dia berinfak, membelanjakan. Ya, hakikatnya terkadang hanya nak menunjuk-nunjuk. Ya, tapi dirinya, ya, banyak helahnya. Jadi itu dikatakan ayat ini. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada mereka. Berinfaklah olehmu atau belanjakanlah olehmu dengan sukarela atau terpaksa. La yutaqabbala minkum. Sekali-kali tidak akan jadi terima daripada kamu. Maknanya Allah tidak akan menerima infak kamu. Jadi dah turun ayat yang mengenai tentang orang-orang yang munafik ini. Innakum kuntum qauman fasikin. Sesungguhnya kamu adalah kamu kaum orang-orang yang fasik. Maka ternyatalah bahawa hakikatnya kamu adalah fasik. Fasik ini yahruju anit ta'ah, mana keluar daripada ketaatan. Ya, hanya saja nak mengambil hati, ya, dia pun berinfak. Hakikatnya, ya, benci dalam hatinya. Ya, tak memberi sokongan ataupun, ya, tidak ada keikhlasan. Baik, ayat yang ke-54 pula. Wama, dan tidak. Mana'ahum, telah menghalang ia akan mereka. Dan tidak telah menghalang ia akan mereka.
An, bahawa. Tukbala, ia diterima. Minhum, daripada mereka. Nafaqatuhum, oleh nafkah mereka. Akan nafkah mereka. Illa, melainkan. Annahum, bahawasanya mereka. Kafaru, telah kafir mereka. Billahi, dengan Allah. Wa bi rasulihi, dan dengan rasulnya. Wala, dan tidak. Ya'tuna, mereka datangi. As-salata, akan solat. Illa, melainkan. Wahum, walhal mereka. Kusala, berkeadaan orang-orang yang malas. Wala, dan tidak. Yunfikuna, mereka belanjakan. Illa, melainkan. Wahum, walhal mereka. Karihun, orang-orang yang benci. Ayat 54 ya, yang baru masuk Najib ya. Ayat 54. Baik, semak semula surah Taubah. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. Dan tiada telah menghalang ia akan mereka bahawa ia diterima daripada mereka akan nafkah mereka. Ya. Mereka juga bernafkah, berinfak. Ya. Apa yang menghalangi infak dia tidak diterima oleh Allah? Illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Melainkan bahawasanya mereka telah kafir mereka dengan Allah dan dengan Rasulnya. Itulah punca infak mereka tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Sama ada dengan sukarela ataupun terpaksa, memang tidak akan diterima. Puncanya kerana dirinya mengkufuri Allah, ya, dan mengkufuri Rasulnya. Ia mengkufuri Allah dengan bersangka buruk terhadap Allah, ya, dan ya, mengkufuri Rasul dengan mendustakan risalah-risalah yang disampaikannya. Wala ya'tuna sholata illa wahum kusala. Dan tidak mereka mendatangi akan solat, melainkan walhal mereka berkeadaan orang-orang yang malas. Ya, sudah diterangkan dalam Quran sifat orang-orang munafik ini. Ya, dalam mendirikan solat adalah keadaan paling malas. Ya, sebenarnya solatnya itu hanya yura'un, mereka memperlihat-lihatkan saja. Kalau ya, mereka nak mengambil hati jemaah muslim, maka dia pun solatlah. Ya, kalau mereka jauh daripada jemaah, mereka tidak akan mendirikan solat. Jadi, ya, sifatnya cukup malas, ya, untuk melakukan solat. Jadi sebab itu, kalau kita ada rasa
lazat, ya, mendirikan solat, rasa bertanggungjawab, ya, rasa susah hati kalau selagi kita tak lakukan solat. Itu artinya, ya, masih ada lagi kemanisan iman. Ya. Tapi kalau tinggalkan rasa tak apa-apa, ingatlah, ya, kita sudah sampai kepada, ya, keadaan sifat-sifat ini. Ya. Rasa tak bersalah, rasa tak berdosa, ya, bila kita meninggalkan, ya, solat ini. Lagi sifatnya apa? Wala yunfikuna illa wahum karihun. Dan tidak mereka membelanjakan atau berimpak, melainkan walhal mereka orang-orang yang benci. Jadi dalam hal berinfak ni, sikapnya paling dia tak suka, paling dia tak senang. Ini sikap orang-orang munafik. Sebab itu dikatakan infak mereka sebenarnya dalam keadaan terpaksa. Ya, nak mengambil hati Nabi, nak mengambil hati jemaah mukmin, ya. Dia pun berinfaklah. Ya, tapi bila waktu pergi berperang, dia sudah banyak buat helah, ya, tak dapat pergi. Ya. Walaupun sebenarnya alasannya tak ada pun, ya, diada-adakan. Ya. Itulah sikap, ya, orang-orang munafik yang tak ada siapa tahu, ya, tapi wahyu telah menurunkan kepada Rasulnya sehingga terdedah sifat-sifat mereka. Baik, ayat yang ke-55, ya. Fala tu'jibka, maka jangan ia menghairankan, maka jangan ia menghairankan akan engkau. Tu'jib ni daripada perkataan takjub, ya, menakjubkan. Ya, tu. Jadi bahasa menakjubkan tu menghairankan. Maka jangan ia menghairankan akan engkau amwaluhum, oleh harta-harta mereka. Wala, dan tidak juga auladuhum, anak-anak mereka. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yuridu, ia berkendak. Allahu, oleh Allah. Liyu'azzibahum, supaya ia mengazab akan mereka. Supaya ia mengazab akan mereka, biha, dengannya, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Watazhaqo, dan ia hapus, anfusuhum, oleh diri-diri mereka. Wahum, walhal mereka, kafirun, orang-orang yang kafir. Baik, simak semula. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, maka jangan ia mengherankan akan engkau, ya Muhammad. Engkau ni balik kepada Nabi lah maknanya. Ya, maka jangan ia mengherankan akan engkau, ya Muhammad, oleh harta-harta mereka, dan, ya, tidak juga anak-anak mereka. Maksudnya dua-dua ni makna yang sama. Ya, jadi jangan mengherankan engkau, ya Muhammad, harta mereka dan anak-anak mereka. Itulah maksudnya. Ya. Innama, sesungguhnya tidak lain.
Yuridullah, ia berkehendak oleh Allah, liyu'azzibahum biha, supaya ia mengazab akan mereka dengannya, fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia. Ya. Allah berikan harta, ya, diberikan kelebihan harta, dan diberikan, ya, anak-anak. Tapi, ya, ingat itu membawakan kebahagiaan kepada mereka. Ya, harta itu menambahkan dia, ya, tambah pening. Anak-anak, ya, menambahkan susah kehidupan mereka. Jadi kehidupannya dengan harta dan anak ini tidak membawa ketenangan langsung pada jiwanya, melainkan ada saja masalah. Ya. Ini yang dimaksud, yang disebutkan dalam ayat ini. Ya, sebenarnya Allah nak mengazab mereka dengan keduanya itu, yaitu sama ada dengan hartanya atau dengan anak-anaknya dalam kehidupan dunia. Ya, sebab itu terkadang harta dapat memberi ketenangan hidup kita. Ya, terkadang anak-anak juga memberi, ya, ketenangan dalam kehidupan kita. Tapi terkadang, ya, kedua-duanya, ya, akan menyebabkan susah hidup kita, ya, merungsingkan kehidupan kita. Ya, apalagi kalau kedua-duanya ini menyebabkan kita jauh dengan Allah Ta'ala. Itulah satu azab. Kalau seandainya kedua-duanya ini menyebabkan kita bertambah jauh daripada Allah, itulah satu azab yang disebut istidraj. Ya, istidraj. Ya, kita akan menjadi hamba, ya, kepada harta dan anak. Ya, bukan kita memperhambakan harta, tapi kita jadi hamba, ya, kepada harta dan anak. Inilah istidraj, yang mana akhirnya watazhaqa anfusuhum, dan ia hapus oleh diri-diri kamu. Maksudnya diri di sini ialah nyawa. Ya, sampai masanya nyawa pun melayang. Ya, jadi katakan hapus diri-diri. Maknanya sampai masanya nyawa pun melayang. Wahum kafirun, walhal mereka orang-orang yang kafir. Jadi matinya dalam keadaan kafir. Apa tidaknya? Ya, sebab, ya, sampai akhir hayatnya masih memperhambakan diri kepada harta dan anak-anak. Ya, yang akhirnya mati dalam keadaan jauh dengan Allah Ta'ala. Ya, kufur dengan Allah Ta'ala. Itu mati dalam keadaan kafir. Na'udzubillah. Ya. Ayat yang ke-56. Wayahlifuna, dan mereka bersumpah. Billahi, dengan nama Allah. Innahum, bahawasanya mereka, laminkum, sungguh daripada kamu. Wa mahum, dan tiada mereka, minkum, daripada kamu. Walakinnahum, dan akan tetapi mereka, kaumun yafrokun, kaum mereka pengecut. Okey, semak semula. Wayahlifuna billah, dan mereka bersumpah dengan nama Allah. Innahum laminkum, bahawasanya mereka sungguh daripada kamu. Ya. Wallahi,
Ya, inna ma'akum, sesungguhnya kami bersama kamu. Macam itulah bahasanya. Orang-orang munafik ni bersumpah-sumpah. Ya. Hakikatnya Allah dah katakan wa mahum minkum, dan tiada mereka ya daripada kamu. Hakikatnya mereka masih berpuak kepada pihak musyrikin. Ya. Maknanya dengan orang mukmin hanya sekadar mengambil hati saja. Tetapi hatinya ya, banyak membantu ataupun masih memihak kepada pihak musyrikin. Inilah hakikatnya. Walakinnahum qaumun yafraqun. Dan akan tetapi mereka pengecut. Maknanya mereka ya, lebih takut kepada orang musyrikin daripada takutkan Allah Ta'ala. Ya, dia dikatakan sebagai kaum yang pengecut. Okey, sama lagi ayat yang ke-57 ya. Lau jikalau yajidu, mereka dapati, malja'a, ada tempat perlindungan, au magharat, atau gua-gua, atau mudakhala, tempat-tempat masuk. Lawallau, nescaya telah berpaling mereka. Ilaihi, kepadanya. Wahum, walhal mereka, yajmahun, mereka lari dengan segera. Panjang maknanya. Mereka lari dengan segera. Semak semula. Ini seandainya orang-orang munafik ini dia menyertai peperangan. Ya. Dia menyertai peperangan, hakikatnya dia hanya nak mengambil hati orang-orang mukmin saja, yang menunjukkan dia bersama kamu. Allah katakan, lau yajidu malja'a au magharat, jikalau mereka dapati ada tempat perlindungan ataupun gua-gua, au mudakhala, atau tempat-tempat masuk, lawallau ilaihi, nescaya telah berpaling mereka kepadanya. Maknanya kalau ada kesempatan, ada gua, dia akan menyuruh ke gua. Kalau ada tempat perlindungan, dia akan berlindung di situ. Atau ada tempat-tempat masuk yang boleh bersembunyi, nescaya mereka akan berpaling ke situ. Berpaling maknanya berpaling ke situ, ke tempat itu. Ya. Wahum yajmahun, Allah katakan, dan mereka lari dengan segera. Mana lari segera ke situ? Bukan dia nak menghadapi peperangan, ya, tapi lari ke situ. Macam cerita orang pergi haji. Ya, orang susah payah pergi ke Mina, ya, ke Arafah, ya. Dia duduk dalam hotel, ya, tak keluar, tak ikut mereka
ya, melakukan ibadat haji itu. Duduk ialah kat hotel. Ya. Nanti dah habis ya, orang balik ke Mekah semula, ya, dia pun berkecimpunglah sama. Seolah-olah dia pun dah melakukan semua. Hakikatnya hanya duduk kat hotel. Jadi bila orang balik, dia pun balik. Ya, dapatlah gelaran haji. Dapatlah gelaran haja. Ya. Ya, tapi hakikatnya tak mengerjakan pun. Ya, duduk ya ke dekat hotel. Apa sebab? Ya, dia takut nak merempuh, nak menghadapi ya, manusia yang ramai berhimpit-himpit, bertolak-tolak. Ya, tak sanggup nak menghadapi itu. Takut. Ya, maka dia duduklah saja di hotel. Ini. Ya. Itu baru haji, belum perang lagi ya, baru haji. Ya. Ini dikatakan orang munafik ni dulu. Macam itulah. Allah dah bagi tahu. Kalau boleh cabut, dia akan cabut lari. Kalau boleh menyorok, dia akan menyorok. Ya. Bila dah selesai perperangan, dia pun muncul. Ya, seolah dia pun berserta. Ya, menghadapi musuh. Padahal dia lari daripada musuh. Ya. Baik, sama lagi ayat 58. Wa minhum, dan di antara mereka. Man, ada orang yang yalmizuka, ia mencela akan engkau. Fi sadaqat, tentang sedekah-sedekah. Fa'in, maka jika u'tu, telah diberi mereka, minha, daripadanya, radu, telah suka mereka. Wa'in, dan jika lam yu'tau, lam tidak, yu'tau, mereka diberi, minha, daripadanya, iza, tiba-tiba, hum, mereka, yaskhotun, mereka marah. Semak semula. Wa minhum man yalmizuka, dan di antara mereka ada orang yang ia mencela akan engkau. Mencela dengan mengaibkanlah. Mengaibkan Nabi. Fi sadaqat, pada atau tentang sedekah-sedekah. Boleh dalam bracket ya, zakat contohnya ya. Dalam bracket contoh zakat. Nanti pembagian zakat ya. Wa in u'tu minha, maka jika telah diberi mereka daripadanya, radu, telah suka mereka. Kalau mereka dapat zakat contohnya, dia sukalah. Wa in lam yu'tau minha, dan jika tidak mereka diberi daripadanya, izahum yaskhotun, tiba-tiba mereka marah. Bila tadi dia bagi, mereka pun marah. Mereka mengaibkan Nabi, mencela Nabi di belakang. Ya, Nabi tak adil. Ya, aku tak dapat bahagian. Ya. Jadi macam itulah sikap mereka. Ya. Radu tu dengan makna redha, tapi redha di sini sesuai dengan makna mereka suka, mereka senang. Ya. Bila diberi, mereka senang, mereka redha. Ya. Lagi sambung ayat yang ke-59. Walau, dan jikalau, annahum, bahawasanya mereka, radu,
telah redha mereka. Ma akan apa yang atahum telah ia berikan akan mereka. Telah ia berikan akan mereka Allahu oleh Allah. Wa rasuluhu dan rasulnya. Wa qalu dan telah berkata mereka, hasbunallah, cukuplah buat kami Allah. Cukuplah buat kami Allah. Sayu'tina, bakal ia berikan akan kami. Bakal ia berikan akan kami Allahu oleh Allah. Min fadlihi, daripada kurniaannya. Wa rasuluhu dan oleh rasulnya. Inna, sesungguhnya kami, ilallah, kepada Allah, raghibun, orang-orang yang menuju. Biasa semula. Walau annahum radu, dan jikalau bahawasanya mereka telah redha mereka, ma'atahumullah, akan apa yang telah ia berikan akan mereka oleh Allah wa rasuluhu dan oleh rasulnya. Mana kalau mereka redha dengan pemberian dari Allah dan rasulnya berupa harta rampasan perang, umpamanya berupa harta rampasan perang, dia redha, wa qalu, dan telah berkata mereka pun mengatakan, hasbunallah, cukuplah buat kami Allah. Sayu'tinallah, bakal ia berikan akan kami oleh Allah min fadlihi, daripada kurniaannya, wa rasuluhu dan oleh rasulnya. Inna ilallahi rahibun, sesungguhnya kami kepada Allah orang-orang yang menuju. Alangkah baiknya, itu bahasa dia, alangkah baiknya kalau dia bersyukur dengan harta rampasan yang diberikan kepadanya. Dia bersyukur, dan tidak meminta-minta lebih. Dibagi secara adil. Patutnya mereka bersyukur. Itu kan lebih baik. Dan mengucapkan pula perkataan, hasbunallah sayu'tinallah min fadli wa rasuluh. Inna ilallahi raghibun. Alangkah baiknya kalau diikuti dengan ucapan itu. Cukuplah buat kami Allah, bakal ia berikan kepada kami oleh Allah daripada kurniaannya dan oleh rasulnya. Sesungguhnya kami kepada Allah orang-orang yang menuju. Atau kita susunkan, sesungguhnya kami orang-orang yang akan menuju kepada Allah. Jadi kalau ingat, kembali kepada Allah kan lebih baik. Jadi hal ini dinyatakan kepada orang-orang munafik yang terkadang tak berpuas hati. Zakat nak, harta rampasan nak, jadi tak cukup-cukup. Jadi cara yang demikian itu adalah sifat yang tercela dan tidak tahu berterima kasih. Lagi ayat 60 Innama, sesungguhnya tidak lain.
As-sodaqatu, zakat. Sedekah ni daripada sedekah, ya, dengan makna zakat, ya. Lil fuqara, bagi orang-orang fakir. Wal masakin, dan orang-orang miskin. Wal amilin, dan orang-orang yang bekerja. Alaiha, atasnya. Wal muallafati, dan orang-orang yang dijinakkan. Qulubuhum, hati-hati mereka. Wa fir riqab, dan pada hamba tebusan. Wal gharimin, dan orang-orang yang berhutang. Wafi sabilillah, wafi, dan pada sabilillah, jalan Allah. Wabnis sabil, dan anak jalan. Fariidatan, satu kefarduan. Minallah, daripada Allah. Wallah, dan Allah. Alimun, amat mengetahui. Hakim, lagi amat bijaksana. Baik. Ini adalah ayat yang berkaitan dengan pembahagian zakat. Ya. Zakat kalau dikumpulkan, ya, maka zakat itu banyak. Bila banyak, pembahagiannya juga, ya, kepada yang disebutkan ini. Kecuali, ya, tak ada. Contohnya yang tak ada ialah hamba sahaya, ya, hamba sahaya, itu tak ada. Kalau tak ada, tak termasuklah. Jadi yang lain itu boleh dimasukkan. Jadi, ya, kalau banyak, kalau zakat itu sedikit, kita bagilah kepada yang diantaranya, yang ada di sini, diantaranya mana-mana yang terdekat buat kita. Kalau yang terdekat buat kita ada orang fakir, ya, silakan. Kalau ada orang miskin, silakan, ya. Jadi, ini mana yang terdekat lah. Contohnya yang sedikit itu apa? Yang sedikit ialah contoh barang, ya, maknanya emas, ya. Emas yang kita nak pakai, ya, wajib dikeluarkan zakatnya sekali seumur hidup. Kalau emas yang dipakai, contohnya, ya, emas itu berharga 1.000. Ya, kita beli harga 1.000, maka kita keluarkan zakatnya 2,5% daripada 1.000 tadi. Ya, 2,5%. Jadi 2,5% kan tak banyak. Ya. Bila tak banyak, ya, takkan ada bagi kepada kesemua ini. Ya, maka bagilah yang terdekat. Ya, kalau jumpa orang fakir, miskin, orang miskin lah. Ya. Kalau pada jalan Allah tu banyaklah jalan dia. Ya, dia punya cabang dia. Kita serahkan benda tu sikit. Macam itulah.
Ini dikatakan kalau zakat itu terkumpul banyak, ya, macam tiap-tiap negeri, ya, ada mengutip zakat. Zakat itu banyak, maka hendaklah dibagi-bagikan, ya, dengan secara, ya, rata. Dan ya, jangan pilih kasih, ya. Jadi sebab zakat itu bukan hak individu. Zakat itu adalah hak, ya, masyarakat yang memerlukan, sebenarnya tercatat di sini, ya. Baik, saya ulang balik. Innamas shadaqat, sesungguhnya tidak lain, ya, zakat-zakat itu lil fuqara, bagi orang-orang fakir, ya, wal masakin, dan orang-orang miskin. Orang fakir ini dengan orang miskin ada beza dalam syariat. Kalau kita pandang, ya, orang fakir dengan orang miskin, ya, kita pandang bagaimana, ya. Sebenarnya orang miskin ini dia lebih meminta-minta, ya, daripada orang fakir. Ya, orang fakir ni, ya, contohnya fakir fuqara fi sabilillah, fakir pada jalan Allah. Mana dia tidak mau minta-minta berulang-ulang, ya, dia minta bila, ya, saat dia perlu. Ya, pada segi zahirnya, ya, adalah orang yang berkecukupan, tapi hakikatnya dia adalah orang yang menderita, yang susah. Ya, ini fakir fi sabilillah. Ya, contohnya sahabat-sahabat Rasul yang datang ke Madinah, orang Madinah menganggap dia adalah orang-orang yang senang, orang-orang kaya, ya. Tapi hakikatnya dia sudah meninggalkan kekayaannya di Madinah, di Mekah. Sebenarnya dia adalah fakir pada jalan Allah. Jadi, ya, fakir di sini mengikut syariat, ya, lebih, ya, teruk, ya, daripada orang miskin. Orang miskin ini dia menampakkan kemiskinannya, ya, dan terkadang ia meminta hari-hari. Jadi fuqara tidak, ya, fuqara dikatakan sebagai orang yang dapat menahan diri daripada meminta-minta, ya, tapi hakikatnya dia adalah fakir. Ini perlu dibantu. Wal amilina 'alaiha, dan orang-orang yang bekerja atasnya, maknanya, ya, amil-amil zakat. Ya, kita dikatakan zakat ni selalu zakat fitrah, ya. Yang kita faham amil zakat fitrah. Ya, sebenarnya yang bekerja menguruskan, ya, untuk mengutip zakat, itu semua amil, dikatakan amil, ya. Wal mu'allafati qulubuhum, dan orang yang dijinakkan hati-hati mereka. Ini maknanya saudara-saudara baru yang dijinakkan untuk Islam, saudara baru dapat menerima zakat. Kalau diminta, wajib dibagi, ya, untuk keperluan dia sebagai mu'allaf, ya. Wa fi riqab, dan pada hamba tebusan yang nak menebus dirinya tak cukup, pihak zakat boleh bantu. Wal gharimin, dan orang yang berhutang, mana dia tercekik oleh hutang sehingga, ya, begitu susah hidupnya, ya, dan tidak dapat nak melunaskan hutang-hutang sehingga dia, ya, benar-benar susah. Dikatakan oleh, ya, 2-3 orang, si fulan tu memang susah betul. Maka, ya, orang yang begini walaupun dia dikatakan gharimin, orang yang berhutang, tapi dia boleh menerima zakat. Wa fi sabilillah, dan pada jalan Allah. Ini luaslah, ya, jalan Allah untuk dirikan sekolah, dirikan madrasah, dirikan masjid, ya, buat jalan, buat jambatan dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan sabilillah. Wa ibni sabil, dan anak jalan. Anak jalan ni maknanya ialah musafir yang kehabisan bekalan, ya, kehabisan bekalan atau kehilangan barang, maka dia boleh minta bantuan daripada pihak zakat, ya. Ada berapa semuanya tercatat ni? Semuanya adalah faridatan minallah, adalah satu kefarduan
daripada Allah. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Ya. Maka tamat sampai situ dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi.